Ya lo ngopi dulu dah tuh. Wih, enak bener ada kopi ya nih. Iya, bini gua tadi bikin. Aduh. Buset. Gimana? Ah, kopi pahit banget. Kayak hidup lu pahit. Jalan lo. Buset dah. Malam Jumat nih. Oh, iya. Ah, malam Jumat. Malam Jumat nanti Lu malam. nggak inget datang main kemarin malam Jumat lo. Biasanya malam Gimana Minggu. lagi? Iya. Iya. Malam Jumat gue jadi inget cerita gue kemarin tuh. Apa, Minggu kenapa tuh? kemarin. Kan gue main organ tuh. Ah. Main organ. Tek gue pulang nih. Itu hampir Iya. jam 12 lah. Tak, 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 tak. Motor gue mogok. Daerah mana itu? Tiban koperasi. Oh iya. Ah, lu tahu kan? Tahu, tahu. Nah, di situ ada teman gue emang, wah mogok nih, wah kacau nih. Buat titip aja motor tuh, gua pesen Grab, Oh, lu pesan Grab, motor lu titip. Titip, ya kan? Jadi balik pakai Grab deh lu. lu. Tahu sendiri kan jalan ke rumah gua lewat Temiang tuh. Wah, itu agak serem tuh situ tuh. Makanya. Meang tuh memang kuburan lu. Iya, tuh. gua ngorder Grab, gua naik deh tuh. Kan udah 11.30, gua habis main organ capek. Ya, jelas. Ya gua ngantuk. Terus? Iya, ngantuk gua tidur. Udah pulas dia tuh tidur Nggak tuh. sadar itu. Ketiduran lah gitu. Mas, terus gua ngendusin tuh. Terus? Ngendusin pas Temiang. Udah kayaknya nih. Ah. Iya, wah serem dah pokoknya dah. Emang daerah angker banget di situ tuh. Gua tahu banget daerah situ. Hanya pas gua bangun, Temiang nih. Gua lebih kaget lagi kenapa ya? Wih, kok nggak ada supirnya gua bilang. Mobilnya jalan tuh. Iya, gua kaget. Emang sering kejadian tuh kayak gitu tuh. Gua teriak langsung, setan, setan. Gua teriak deh tuh Gua lo. teriak, gua udah, Lu gua sendirian panik, gua. lagi di mobil. Eh di belakang nyautin, pala lu setan. Gua lagi dorong nih. Mobil lagi mogok, gua malu tuh. Iya juga. Suwe Ya, gua bener kira lu. setan, Bang. Udah serius-serius. Iya. Nggak tahu mobilnya mogok.